Nah, Oke guys, gimana nih ya? Sedih banget guys. Banget ini luar biasa. Yang sangat dahsyat. Jangan lupa like, subscribe, and comment guys. Ini di wisata Gunung Rambutan ya. Jangan coba hadir di sini guys. Sedih banget. Saya balik lagi. Oi, jangan lupa ya. siap. Subscribe. Hai guys, silahkan di subscribe karena Anda membantu channel ini terus berkembang. Karena subscribe itu gratis, gratis, yeah. Hai guys, kita lagi berada di air terjun. Ini dengan Mama Enjay, Gunung Rambutan ya. Ini lagi melihat air terjun seperti di Niagara ya. Nah, guys. Nah. Konon di sini banyak bidadari mandi. Guys. Nah, ini. Bidadarinya di sini mandinya. Dari atas. Ini pas momen 17 Agustus. Ini guys, air terjun Gunung Rambutan. Konon banyak bidadari yang mandi. Dan banyak sering penampakan. Oke. Ya, bagaimana Om Jack di air terjun ini? Apakah ada sering penampakan? Rasa-rasanya udah pernah ngeliat. Oh, rasanya belum pernah lihat ya. Nggak tahu kalau yang lain. Oh, tapi banyak yang pernah melihat gitu kan? Penampakan di sini. Mungkin. Ya, kita menuju wisata Gunung Rambutan guys. Nanti lihat seperti apa wisata Gunung Rambutannya. Mari kita lihat. Ini kita masuk taman. Masuk bayar ya 5.000. Itu ada tulisannya. Ini bagus lah tempatnya. Sini masuk bayar 5.000 guys. Langsung bayar kah atau pulangan? Oh, langsung bayar. Bentar ya. Ini kita lagi di wisata apa namanya? Wisata Puncak Gunung Rambutan. Oh, wisata Puncak Gunung Rambutan guys. Nanti teman-teman bisa datang ke sini, nanti ketemu sama penjaganya langsung ya. Jangan lupa Mas ya, subscribe and like, comment. Nanti kita tampilkan. Ya, tapi belum dilakukan. Oh iya kan. Nanti klik aja, alangkah. Coba. Ini pemandangannya guys. Nah, di Gunung Rambutan ini ada petunjuk-petunjuknya ya. Ada tangganya juga. Wah, ini mantap nih. Ada kupu-kupu guys.
guys, wisata Gunung Rambutan. Tuh sudah di depan Mas Bibi. Pemandangannya indah guys. Tangga lagi guys. Tangga lagi. Rambutan. Ada lesehan, guys. Ya, teman-teman bisa tidur-tidur di sini. Bisa lihat pemandangan langsung dari atas guys. Pokoknya indah banget guys. Ini yang udah sehat tadi guys ya. Kalau teman-teman capek bisa ngisi di sini. Ini masih banyak sih yang belum jadi banget ya di tempat wisata Gunung Rambutan. Ini hampir sama dengan di Bogor. Hanya ada jualan, tapi belum ada jualan. Capek ya. Nah ini udah bagus tuh guys. Kita lihat. Oh ini nih kayak di Malang ya. Lumayan ini. Tinggi banget. Mengerikan. Aduh. Takut ketinggian nih kayaknya. Agak berat. Sampai sini guys. Ujungnya ngeri betul. Ya lumayan tinggi sih. Tinggal Pak aja keren. Ada orang pacaran juga guys di sini. Nah, ini Pak Depi berani dia guys. Oke nanti dipoto. Depi nggak di foto. Anggap aja di laut ya. Bentar di foto. Sudah Depi. Oh ya, mantap. Nah ya guys. Nah. Jangan lupa like, subscribe, and comment guys. Wisata Rambutan ya. Jangan lupa
yang bisa kita lihat. Nah ini nggak tahu ini matahari apa ini, pewayangan ini, pewayangan guys. Nah ini guys, kita lagi di ketinggian yang paling tinggi ya di Balikpapan, bukan Balikpapan sorry, ini udah masuk Kalteng ya, Kalsel sorry, ini udah Kalsel, Gunung Rambutan. Dan kita lagi di atas Gunung Puncak, Gunung Rambutan guys. Ada kapal juga. Ini yang tadi saya lewatin guys. Lumayan tinggi. Ini Pak Depi lagi selfie juga. Ini tangga kemana ya? Coba kayaknya. Tangga ke surga ini kayaknya. Di kapal itu belum dicoba Mas Dep. Naik kapal kan? Dep, itu ada kapal. Cuma lewat mana kayaknya belum jadi tuh. Oke guys, selesai sudah. Yang kita berada di kawasan wisata Taman Gunung Rambutan. Ya ini sangat potensial banget sekali kalau misalnya digarap betul-betul guys ya, sama pemerintah. Ini ya mungkin ada sekelompok orang yang membina wisata di sini, sangat bagus. Ini kita udahin dulu guys. Saatnya kita go selanjutnya. Jangan lupa guys, subscribe, like and comment this channel. Malam. Coba guys. Ya beginilah wisata Gunung Rambutan. Sampai guys selanjutnya. To be continued. Mas, jangan lupa ya. Siap. Subscribe.